distroskolnier, avoir briso habillé. Sais-tu, désieter armise qui nuguet gant ur skipail. Marsan orbedo pourmen, born ar moubin, pas dans nan. A gwelet gant ar pelvonioù leiz avec ar no. Ya hat n'ink bet diskar et tout. Met piou an diaoul neus lakene no za, a perekta. Gant roman diwe an goulran kervela, yed war l'air Amir, Fatih, a Naïm, Chris Klaviaouank, a laboura a Laskorf, ut sevel krugel Karnak. L'air ber, plijus de laine, hag un tamm preder, talvoudegez a frankizier. Goude ar vandentrese de galek hag ar film et de dmez ar vandentrese e brezonek. Bejin glaz en histoire difenet, skrivet gant Inès Lero a Pierre Vanhove. Abaoe fin ar blavejou pevarugen, zo marvet daougen loen a triden da veonan goude bean ed war aoutvel. Piou zo aorin an druk laziozi. Klok meus kavet ar vandentrese. De denuseo ulian blavejou en klas kastourn. Ul labour trei kaset da ben gant tuduel kerluer a office public ar brezonek. Emborne de ti an amzer emborneur. Brezo web a ginnig dior tresadennoù beo neue evit an distro skol. Alice a Lewis, evit ar vugale Adalek Piem ble, troioù kaer farsus a oenet gant al leor Alice e bro ar marvaioù. Hag evit ar re viana Adalek trible, e vo posupdee sellet ouz bue pont d'échec ar zig du. Divinit piou zo sevel a bred ar mintinmañ. Eti arzit du. Tresadennoù beo da adkavout tamm a tamm war lerc'hien brezo web, Adalek Miss Gwengolo evit ar blaveskol a ber. Ipa deus nan, ima beus saotret diouch ter ba pen ar bed a gauche de Walzarvoudou ba Luzinou. A penaos e ouian, pan et juir ima be lakador gauche ar un aferioseun judge ki paich plan ur djevrediger e gasa de ben eng klasko kazet enain. Bed miz eve kaset ur lier tchelaouain, lan a drao ar dra mantra a neue savet ur podcast de adkavout a Radio Brer. Bar podcast e breronek se eve lakad ar ouel unan a sujet d'over lier. Ne cheun amet unan avet poen, mais chomet a rever a Radio Brer avec de redjetan. Meur a atalier oa be aouzedie gant an AAPPMA evit neta d'ar ster hag ar pez a zo tro-dro. Me mestra war zu montroulez. Dipitet braz eo ar besketourien hag an dilenidi. Plantet e oa bet tost daou vilion a euroioù er ster pompenkloat evit adsevel kalite ekologel al l'air, vez gipenek, bez prezident e kargoz an dour e montroulez komuniez. Hag e oa efeduz an trao. O kreski e oa buen an hiver a besket. Bremañ e maro beptra, et dagol ar vevliez surtet hag an ar publik. Evit an distroskol e kinnig an deorzh plujan en dro el lenegez vrezonek, pas dre len, me dre ar levet. En rolet e bet dan evelou a remontou alian, renable din bet war o lerc'hien. Duze e vo posub deoc'h o chilaou hag o pelgargan. Kavout a refor en ozouez, alge 16 hag an terkan, ur roman skrivet gant Pierre-Emmanuel Marais, lennet gant Loïc Jadé war RKB. Alan na oa eruet e porzh an dantant. Skiltre oa e vouez neir. Un den braz e oa Alan, bleo hi a dean. Vel ouz on apajout Alan, a la vare Yann e diez. Da ougel vlezo ima beus a oad radio Brogenet, ur radio nameton e breton ba Brogenet. Hag e vo lidet un deable se d'ur sador nao a vijouenolo ba pondi. A prientet o deus trao a feuson. Adal pa un beur d'an deo e vo kaniget a badeno ar yeun, tchentelioù korolao ur sonadek hag ur fejloz deul. El just digoucht e vo hag ur pen lan a vo an egourion sur mat. Neuzen emgaout un nao a vijouenolo ba pondi.